Федераций Советыште Марий Элын кечыже-влак эртат. 5 декабрь марте Москваште кугыжаныш кучем еҥ-влак регионын вияҥ толмо корныжо нерген шым комитетыште каҥашат. Марий Элын вуйлатышыже Александр Евстифеев Федераций Советын председательже Валентина Матвиенко дене вашлиеш. Тыгак сенатор-влаклан регионын социал-экономика вияҥмашыже шотышто докладым ышта. Кум кече жапысе повесткыште чоҥымаш, тыгак инженер да социал инфраструктурым уэмдыме, пӱртӱс ресурсым аралыме йодыш-влакым нӧлталыт. Тиде кечылаште тыгак парламентын кӱшыл палатыжын столовыйыштыжо марий кочкышым темлат. Пытартыш 25 ий жапыште тушто Марий Элын кечыже-влак икымше гана эртат. Лач Федераций Советыште Российын регионжо-влак вияҥме шотышто проектыштым темлат, регионын интересше верч федерал кӱкшытыштӧ шогат. Кугыжаныш национальный политикын стратегийжым шуктен толаш. Марий Элыште тиде ик эн кугу тӱҥ задача. 3 ий ончыч возымо документым кызытсе илышын йодмашыжым шотыш налын уэмденыт. Уэмдыме стратегий 2035 ий марте пашам ышташ тӱҥалеш. Тӱвыра министерствыште эртыше шанче практика конференцийыште кӱлешан документым каҥашаш регионысо муниципалитет-влакын еҥышт чумыргеныт. Погынышо-влак калык да конфессий-влакын кокласе сфера, этнотуризм, кугыжаныш нацполитикым калык марте намиен шуктымо йодыш-влакым каҥашеныт. И вот тыгай паша, кушто мый ямдылена специалист-влакым, кӧ пашам ышташ тӱҥалеш тиде направленийыште, тиде сферыште, конечно, тиде пеш кӱлеш паша. И тачысе соцопрос манна ончыкта мемнан самырык еҥ-влак вес тӱрлӧ калык дек. Уке нунын ни проявлений манна экстремизма, ни вес тыге уда шонымаш, чыла калык дене пырля илаш шонат, чыла калыкым пагален вашлийыт. Ушештарем, Марий Элыште шуко тӱрлӧ калык-влак илат. Нуно тӱрлӧ конфессийыш пурат. Тачысе кечын республикыштына 50 утла национальность ила: марий, руш, одо, татар, чуваш да молат. Сандене элна ончылно ик эн кугу задача шога: шуко шӧрынан тӱвырам арален кодаш, тидын годым кажне калыкын ойыртемжым пеҥгыдемдаш. Шушаш ийыште Корто ече базыште ече роллер трассым ыштат. Тушто ечызе спортсмен гына огыл, чыла кумылан-влак ролик дене але велосипед дене кудалыштын кертыт. Пужен ыштыме пашалан тенияк пижыныт. Тыге 2 километр кужытышто светодиодан светильникым вераҥденыт. Ынде Корто базе пеленсе ече трассыште 9 шагат кас марте волгыдо. Ондак телым тренировкым волгыдышто эртарен шукташ йоча-влак эсогыл школысо занятийым коденыт гын, ынде ече дене кошташ ятырлан йӧнанрак. Каналдаш, паша деч вара ече дене кошташ, кузе манаш, оздоравливаться, здоровый образ жизни мемнан кас модный тыгай моло, толаш, кошташ, база открытый, каждый кечын пашам ыштена, кандаш кечын 9 марте, свет 9 кас марте юла, пожалуйста, чылан толза, ече дене кошташ. Историйым ончалаш гын, волгыдо трассым ече базыште 37 ийыште ыштеныт, но тудо 5 ий гына пашам ыштен. Жап эртыме семын тушто ече роллер трассат шаланен. Ече базыште реконструкцийым ышташ кӱлмӧ нерген йодышым Александр Евстифеев Российысе ече дене таҥасымаш федерацийын президентше Елена Вяльбе дене вашлийме годым нӧлталын. Марий Элыште тӱжем наре ечызе спортсмен уло, тыгак 100 тӱжем утла еҥ физкультур дене заниматлаш ечыгорныш шогалеш. Йошкар-Олаште икымше гана Гусельки республикыште инклюзивный фестиваль эртен. Тышке тазалык шотышто эмганен вияҥше йоча-влак ушненыт. Тиде йоча пӧртын да интернатын воспитанникше-влак. Нуно эше ик гана пеҥгыдемденыт: талант капкыл тазалык дечын ок шого. Нунат кӧргӧ виян ӱдыр-рвезе улыт. Фестиваль 5 гыч 17 ияш марте йоча-влакым ушен. Гран-при верч 40 коллектив таҥасен. Тиде 67 наре ӱдыр-рвезе. Шке моштымашыштым нуно икмыняр номинацийыште ончыктеныт: вокал, хореография, сылнымут, мода да костюм театр, декоративно-прикладной сымыктыш. Фестивальын гран-прижым тӱрлӧ номинацийыште икмыняр лауреат налын. Организатор-влакын мутышт почеш ончыкыжым фестивальын чекшым кумдаҥдаш шонат. Тудо регион-влак кокласе кӱкшытан лиеш. Талантан йоча-влакым аклаш лӱмлӧ кинорежиссер да сценарист, Ералаш йоча киножурналым ыштыше Борис Грачевский толын. Тудо ойыртемалтше йоча-влаклан тыгай пайрем кӱлмӧ нерген ойлен да эше ик куандарыше увер дене палдарен. Ончыкыжым Йошкар-Олаште Ералаш киностудийым почаш шонат. Тушто кажне кумылан йоча шкенжым актер семын терген кертеш. Инвалид-влакын декадыштышт республикысе спорт объект-влак инвалид-влакым яра пуртат. Акций 6 декабрь марте эрта. Регионысо спорт да туризм министерствын палдарымыж почеш акцийыш рӱдолаште Йошкар-Ола да Дельфин бассейн-влак, Дружба стадионысо И полат ушнат. Тыгак Козьмодемьянскысе Волга бассейн, Марий Турек поселкысо И полат да Юринысе юбилейный ФОК. Пелен льготан категорийыш пурымым пеҥгыдемдыше документ да медицина справка лийшаш. Южо вере инвалидым намийыше еҥымат яра пуртат. Государь ты мой батюшка, привези мне цветочек аленький, которого бы не было краше на белом свете. Снился мне этот цветочек, батюшка, и как будто человеческим голосом зовет он меня. Кумдан палыме писатель Сергей Аксаковын «Аленький цветочек» йомакшым йоча-влак гына огыл, тыгак кугыеҥ-влакат моткочак йӧратат. Тушто йӧратымаш да порылык тӱҥ верыш лектеш. Йомак почеш шагал огыл спектакль шындалтын. Кажне режиссёр тудым шке семынже ужеш. Шукерте огыл Марий самырык театрыште ты спектакльын премьерыже лийын. Тудым Воронеж ола гыч толшо режиссёр Александр Тарасов шынден. Каласен кодыман, тудо Марий элысе чыла гаяк театр дене кылым куча. Лач Александр Тарасов руш драмтеатрыште «Акпарсын маршыже» постановкым шынден. Марий самырык театрын артистше-влак дене шукертак палыме улам, но нунын дене икымше гана пашам ыштем. Каласен кертам, артист-влак дене моткочак куштылго ыле. Мый шкеже шуко оҥай, ушеш кодшо эмоцийым налынам. А репетиций — тиде илышын ужашыже. Садланак ме тыршенна. Нелылык лийын, тидын деч посна огешат лий, шонем. Театр — тудо илыше, илыше организм, манын кертына. Ала-можым ыштен шуктен огынал, пытартыш йӱдыштат ышташ пернен. Тӱрлӧ случай-влак лийыныт. Чыла тидын нерген каласкалаш огына тӱҥал. Тек ончышо толеш, ончалеш да спектакльлан акым пуа. Артист-влакланат режиссёр дене пашам ышташ куштылго лийын. Нуно шкеныштым вес семынрак ужыныт, у роль-влакым чоҥеныт. Сем да художественный оформленийлан кӧра постановка йоча-влаклан юзо шӱлышым намиен шуктен. Постановкым калыклан ончаш лукмо деч ончыч тылзе утла репетиций шуйнен. Спектакль муро сынан, чылаже лу наре мурым пуртеныт. Мураш мыланем келша, и мыланем тыгай вот кугу нелылык уке ыле муро шотышто. Дуэт дене кок муро уло. Тиде спектакльыште мый Настенькан рольжым чоҥем. Нелылык нимогай лийын огыл, моткочак куштылго ыле Александр Юрьевич ден Тарасов ден пашам ышташ. Моткочак оҥай, вес ола гычын толын режиссёр, мыланна моткочак куштылго пашам ышташ ыле. Пеш куанен пашам ыштышна. Разница, конечно, шижалтеш. Тудо вес семынракын пашам ышта, ме тунем Олег Игнатьевич ден пашам ышташ. Но туге гынат тиде тылзе жап, кузе ме пашам ыштышна, ик кече семын эртен кайыш. Тунем моткоч куштылго пашам ышташ, тудо мемнан ойнам колыштеш, тырша колышташ и сценышке луктын шуктышна, очыни. Палемден кодыман, спектакль Россий Федерацийысе Тӱвыра министерствын грантше почеш шындалтын. Грантым йоча-влаклан спектакльым шындыше да курчак театр-влакым кумылаҥдыше программа почеш пуэныт. Чылаже миллион теҥге наре шийвундо ойыралтын. Каласаш кӱлеш, что тиде икымше спектакль огыл тыгай грант дене шындыме. Ме вот шынден ыле недоросль спектакльым тыгай грант дене. Вот кызыт «Аленький цветочек». Тений вот кок грант почеш кок спектакльым шынденна. Кунам тиде грант мыланна ойыралте, и мый шоналтышым, тудо шуко йомакым шынден, и тиде йомакше-влак шуко театрыште оҥайын каят, сайын ончалтыт. Шонышым, кӱлеш вот мыланнат вот тудын талантшым кучылташ, тудын мастарлыкшым кучылташ, репертуарым пойдараш манын. Марий самырык театр утларакшым йоча-влаклан спектакльым шында, садланак у ий вашеш икшыве-влакым интермедий, спектакль, тӱрлӧ представлений-влак вучат. А «Аленький цветочек» постановкым кӧ ончен огыл гын, тудым эше декабрьыште ончен кертеш.